Baiklah sahabat, kita akan mencoba mengetes pesanan saya dari Maker Yudi, yaitu sebuah Clurit bulu ayam jago dan satu buah Golsem alias golok sembelih. Oke, kita langsung aja, kita akan mencobanya karena barang baru datang, kita baru buka, kita belum mencoba. Sekarang kita coba lihat. Ini dia, ini Clurit bulu ayam jago. Model terbaru. Oke lah, kalau mengenai handle, kalau handle terbuat dari kayu sonoklin yang sangat kuat, Gagang full tang. Handle dibuat motif bambu, jadi tidak gampang licin. Kalau mengenai sarungnya menggunakan kulit sapi asli. Warna super astrak, kasih warna astrak yang sangat bagus sesuai dengan namanya, Clurit bulu ayam jago. Oke lah, kita akan mencoba seperti apa ketajamannya, apakah seperti silet. Kita coba untuk memotong kertas. Panjangnya 50 cm, sangat luar biasa, kan enak, full tang. Kita akan mencoba mengiris kertas, apakah setajam silet. Baiklah, kita akan mencobanya. Oke, dia sangat tajam seperti silet. Jadi kawan, jangan ragu kalau untuk pesan dengan Mas Yudi, kualitas dijamin bagus, sangat bagus. Sangat tajam. Sesuai sih. Oke, kita akan memperkenalkan satu lagi, yaitu golok sembelih. Golok sembelih yang dipesan khusus, yang dibuat khusus dari Mas Yudi. Kita langsung aja, ini dia, ini golok sembelih. Kambing, sapi, kerbau, dan lain-lain, ini sangat cocok. Kalau dari handle-nya, dia terbuat dari kayu sonoklin juga, full tang, jadi kuat, nggak takut lepas.
mengenai sarung. Ini menggunakan sarung kulit sapi asli. Warnanya sesuai dengan handlenya, coklat. Sesuai namanya, Golsem alias golok 9. Baiklah, kita akan mencoba apakah setajam silet. Sangat simpel. Kalau mengenai bila, ini panjangnya kisaran 35 cm. Sedang. Oke, kita akan mencoba ketajamannya apakah seperti silet, setajam silet. Oke, sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Setajam silet. Terima kasih Mas Yudi. Celurit bulu ayam dan golsem sudah saya terima, sudah sampai. Sangat luar biasa. Okelah, sekian dulu teman. Jadi kalau teman yang mau pesen jangan ragu, kualitas sangat bagus, sangat baik, super tajam, insya Allah amanah. Baiklah, sekian. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.